concern. Go on the end. Mixers, the Facebooks, YouTubes, with emails. Per last piccus tu hai valisto e zingut olemos en leino. Missan, kysit meia. Sam film värvikast, lõbusast, multifunktsionaalsest, loomulikult legendaarsest lennust. Pirita majandusgümnaasiumi 2013. aasta lennust. Mis on parim omadus, mis sa koolist saanud oled? Enesekindlus. Kohusetunne. Hea suhtlemisoskus. Hilinemisvõime. Spikerdamine. Usaldus. Kas sa tihe metsa Tiinat tead? Tea, väga hästi. Temast rääkida võib nii mõndagi head, aga peale selle on tal ka väikesed pead, kus ta iganes sattus oli paratamatus, et ta segi seal ajas kõik poiste pead. Laule ilmas on mitu tükki, kõiki laulda me ei saa, kõiki ole veel pääsnud trükki, kõiki ole veel valmis ka. See laul on tihe metsa Tiinast. Kas sa iga tirp riitu tead? Jaa, ole kuulnud! Money, money, money! 5.50. Sulov või arvale? 1-1-0-0-1-0-0-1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 -
kõiki laulda me ei saa, kõiki ole veel päästud trükki, kõiki ole veel valmis ka. See laul on tihe metsa tiinast, kas sa soodenik sassi tead? Rääkida võib mõndagi head, aga peale selle on tal ka väikesed pead. Kas ta muust elam hoolis, ainult Tiinat ta noolis, rippana pangi loonib kõik lehmad ja seal. Kas oled täitnud oma püstitatud eesmärgid? Ei. Millised eesmärgid? Võib-olla, et ma oleks saanud paremad erandindid. Jah. Astunud välisma ülikoolidesse, saanud põhimõtteliselt sisse. Ehk siis kõik, mis ma olen lootnud siia maani. Jah! Ma nii tõsine praegu. Jah. Enam vähem. Üks on veel täitmata. Ei tingi sellised eesmärke. No ma ei tea, üldiselt öelda siis üldse kool lõpetada heade hinnatega, aga... Usun, et need tulemised, mis mul on, need on üpriski head. Nam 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 n
see oli siis meie viimane slaid ja nüüd ma palun kirjutada siis õppeaasta kokku võttev tagasiside, kus te võiksite välja tuua positiivsed ja negatiivsed küljed, mida oli head, mida halba ja mida võiks olla teisiti tunnis. Üks on puudu. Kes jättis toomata? Ja mul on veel viimane lause. Olen valmis. Ole hea, loe see meil nüüd kõigile ette, et me kuulaksime, mida sa kirjutasid. Põrgu. Iga teisipäev langeb 45 minutiks minu noorele ja värvilisele elule masendusevari. Lilled närtsivad, tuuled tõusevad ja viimel see kõrb võtab mu maailma üle. Selles kõrbes ei ole ilusid savannega püramiide. Seal pole päikese lohut vaid kiiri ja ka kuu romantiliskuma. See maa on sattunud tolmu ja suitsu alla, mis ei lase elu lõitseda. Kuid ka seal suudab elu leida tee, aga seda mitte ise. Tuleb leidma endale juhi, kes ta läbi selle kõrbe juhataks, nagu Mooses kunagi juutu juhatas. Suuna ja näpunäidete Eesti küsida palju. Et mõned teadmised maailma elementide kohta on piisavad, saamaks vettpidavaid juhtnööre. Kõrbest väljude seliseb kell, mis lõpetab minu piinad. Ma valin naatrumi. Ma valin vee. Muidu on tundi huvitav ja mõtete rohka. Mida sa teeksid teisiti, kui sa alustaksid kooli uuesti? Ei teekski midagi teisiti. Ma arvan, et ma ei... segaks koolid oma tööga ja koduga, siis ma panustaksin rohkem õppimisele. Ma arvan, et mitte midagi, sest koolist on niivõrd väsin juba, et kui ma teeksin uuesti midagi, siis e-koolis ei oleks just paremad hindelt kui praegu. Vähem järeltöösid. Käiksin koolis, oleksin sõbralikum ja planeeriksin oma aega paremini. Rohkem lollusi. Traditsiooniliselt Eestis ja kogu maailmas jagatakse erakonnad siis parem ja vasakpoolseteks, et suuresti tuleneb see ideoloogiast, mida erakonnad kasutavad siis sellise sotsiaalvaltkonnale ja parempoolselt siis traditsioone, kes võib-olla kõige ääretumalt on rääkinud just astmelise tulumaksu kehtestamisest, on siis rääkinud vajadusest riigipoolselt rohkem.
Ja lõpetuseks siis hea uudis ka, et kuna teema on läbi, ehk et üks teemade ring on läbi saanud, siis on tulemas kontrolltöö. Et õnneks selleks korraks ma annan teile kordamise küsimused ette, et oleks lihtsam orienteeruda. Et oleks tekiks ikkagi mingisugune tervik, et siis sellest, mis kontrolltöösse tuleb. Et ma vahepeal märgin sisse e-kooli puudu. Kuidas siia ma ei tundub? Lego. Muidugi unustasin täpsustada, et küsimus on natuke rohkem, kui te praegu siin ees näete, et lisanduvad veel mõned küsimused. Mida? Et nagu te väga hästi teate, et küsimusi annab koostada ka väikese teksti kohta väga palju. Et lihtsalt teie jaoks, et oleks võimalikult lihtsalt, siis ma ikkagi sõnastasin küsimused natukene konkreetsemalt, et midagi jääks kahe silma vahele, et oleks... Nali. Oleks võimalikult. Liigutan siia lõppu ära, et siis on see tervikpilt olemas. Mitte lehekile peale seal? Et kokku siis 87-10 peatükki oli seal. Aga keegi vahe eliseb, siis me hakkame seda kodust tööd tapsu peale kirjutama. Ma panen õppimise e-kooli, et te saate sealt siis üle vaadata ja selle kodus üles on need ära võtta. Адидас и на Найке пацаны слушают хардбас басы. Это стайл любимый, ждем все в ритме колбасы. 150 ударов тут, пацаны спортивка жгут. Школа танцев учит вас правильно плясать хардбас. В клубе до утра топтать и ничего не принимать. Побудьте рад из беды, наши злейшие враги. На площадку мы под класс, отожгем для вас хардбас. We're having a hoedown, you hoes down. Don't let me pull my hose out, cause it's big, long, pink, strong. I've been known to dance like all night long. Grab my hand, play this song. DJ, save my life, come on. Leave your fear, back off the wall. Free your feet and pussy pop. If you don't
don't have a pussy. Pop a cock into a bow tie. To a bow tie, yeah, yeah. And we danced, oh, and we cried, oh, and we laughed, oh, and had a really, really, really good time. Oh, take my hand, oh, let's have a blast, oh, and remember this moment for the rest of our lives. I am not going to stand on the wall. I will dance, I will dance, I will break that ass off. And I see you in the corner, corner looking so small, doing the robot like if I died tonight, at least I went hard. I will not give a damn who watches me. I will live, liberate the thoughts in me. I will be the disco ball freaking, give my all to whatever girl's booty I'm freaking on. I'm not skeeting, nah, it's just freaking hot. Alright, I skeeted. I will not be a mannequin, no. The ego banish it. The roof's on fire, let's burn down the Vatican. I will moonwalk to Pluto in honor of Michael Jackson. In heaven he'll be saying that man is tired of dancing. Rip to the king, Michael Jackson. We learned it all from you. Dedicate this to the dance floor. Party out the sorrow till tomorrow morning happens. We pledge allegiance to the DJ. Put your hands up. And we danced, oh, and we cried, oh, and we laughed, oh, and had a really, really, really good time. Oh, take my hand, oh, let's have a blast, and remember this moment for the rest of our. You see me looking at you from that bar right over there, but your friends are huddled up and they are hating on a player. I just wanna dance with you, get on the back of you, tip tap the boots, extract the truth, dance with you, get on the back of you, with you. I just wanna dance with you. Come in. Go, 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 go. I see you, girl. Get over it. I just wanna dance with you. I just wanna dance with you. And we danced. And we cried. Oh, we and we laughed. And had a really, really, really good time. Take my hand. Let's have a blast. And remember this moment for the rest of our lives. Reino Hetter.